Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы ачымазцәа рхыԥхьаӡара 100-ҩык инарзынаԥшуеит. Азона ҟаԥшь аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Акоронавирус зыхьуа аҩны зҽызхәышәтәуа ахәшәтәратә бӷьыцқәа аадыртуеит. Аштамм ҿыц омикрон цәырҵижьҭеи зҽазыԥсахзеи? Москва Аԥсны ацҳаражәҳәарҭаҟны аусура иалагеит аҿар ацхыраара рыҭаразы ацентр «Аԥсны аԥеиԥш». Асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵатә зал хада аусура хацыркуп. Араҟа ицәыргақәҵоуп ииасыз ашықәс азы иалкаахази егьырҭ асахьаҭыхыҩцәеи русумҭақәа. Иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы ишьҭоуп 100-ҩык инарзынаԥшуа. 30-ҩык инареиҳаны ареанимациа аҟәшаҿы. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аоперативтә штаб излаанацҳаз ала, уахыки-ҽнаки рыла уаҟа фҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Изыхҟьазеи? Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ҳҭыхратә гәыԥ ыҟан. Уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан. Шәахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь уанааҩналалак, даҽа дунеик уагәыланахалоит. Араҟа аҳақьымцәеи ачымазцәеи есыҽны аԥсҭазаара иазықәԥоит. Ареанимациа аҟәша актәи аихагылаҿы ишьҭоуп 13-ҩык ачымазаҩцәа. Аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит урҭ реиқәырхаразы. Уажә ааигәа уахыки-ҽнаки рыла рыԥсҭазаара иалҵит фҩыуаак ачымазаҩцәа. Ареанимациа аҟәша аиҳабы Ангелина Калинина илҳәоит, дара ахәышәтәырҭахь инаргаанӡа ргәабзиара аҭагылазаашьа шыуадаҩыз. Самый молодой из них был мужчина 36 лет. Он был в крайне тяжёлом состоянии, поступил уже с декомпенсированной основной патологией, от которой он предположительно скончался. Аԥсыҭбарақәа ыҟоуп жәаҳәарада, аха зыԥсы еиқәырханы илырҩаауа заҟаҩы ыҟада? Ареанимациа аҟәша аҩбатәи аихагылаҿ акәзар, аҽыхәышәтәра иахысуеит 30-ҩык ачымазаҩцәа. Дара ирҳәоит аԥсреи абзареи шрыбжьагылаз, иахьа даҽа блак ала адунеи ишахәаԥшуа. Абра аиҳабыра рызегьы, аврачцәа, круглосуточно абра иаҳхагылоуп амедсестрацәа, иҟарҵо, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп. Актемра уи ҟашәымҵан сҳәан сжьаны, егьи ҟарҵеит. Уи ҟарымҵар сахьыҟаз Аллаҳ идыруан аха. Иара аԥара шәамоу иазыҟоу? Мамоу, мамоу, аԥара вообще капеик сымшәаӡеит. Рызегь абра иҟарҵо жәбар, амедсестрацәа Тҟәарчал, Гал абра иаҳзаауеит. Ушьҭа с 30-го числа Гагра сахыст, ареанимациа сахыст, абра сҷыгәӡа. Уажәы хар сымаӡам, хәымшуп иахьа ара сааижьҭеи. Ибзиан схы збоит уажәшьҭа, иахьа аконтрольгьы сзыҟарҵарц ауп. Иаҳхәаҳгәылароуп, ԥсрак ыҟан, убра ҳахьнеиз ауп иахьа. Аҭаацәа зегьы ирыхьуазаарын, иаҳзымдырӡеит. Аԥсы днаргеит ду. Ҳгәылара 150 метров ракәын иҳабжьаз ду, сыԥхашьан сахьнеиз ауп иахьа. Тҟәарчалынтәи. Цәгьалаҵәҟьа сааит, цәгьалаҵәҟьа. Аха уажәы лечение пошло, хар сымам. Хар сымам, уажәшьҭа сыбзиахар ҟалап. Анцәа шәиныҳәа, аӡәгьы агәабзиара Анцәа ишәиҭааит, Анцәа суҳәа. Грипп хәыҷык сыхьџьысшьан, аха сыноурышьҭ, ақыҭахь хәшәқәак сырҭан, ахәшә исырҭоз сгәы иқәымгыло иалагеит. Нас Гагра сыргеит, Гагра сахьларгаз, уаанӡа скорыйла саарган, ара кислородла сықәнаргеит, скорыйла сааргеит. Егьыс шьҭа сеиӷьхо салагеит, иҭабуп. Нулевоиуп исымоу пневмониа. Иахьӡеит. Аха ашора шьҭыҵра ианалага, ишәанамни агәыр сзыҟарҵеит иацы. Иацы исзыҟарҵеит, аха уаахьаԥшаанӡа аҷаҷмаса. Рус зегьы дара рус рдыруеит. Иааит, дара рус ҟарҵеит, ибыгу рҳәоит, ибзоу рҳәоит, зегь ҟарҵеит. Агәыр азыҳәан мааҭк ҳамшәац, ахәшә азыҳәан мааҭк ҳамшәац, иаша уасҳәап, аврачцәа агәабзиара Анцәа ириҭап. Даара рычҳара ӷәӷәоуп. Ажәлар ирасҳәац уброуп, убранӡа инарымга. Иалҵуа дыҟоуп, иалымҵуа дыҟоуп. Уи дасу иара иорганизм шықәԥо еиԥш. Аӡәгьы ииҳәо харымҵааит, ицаны иҟарҵа. Абри аҩыза вопрос ауп, аиеи. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, аԥсацәа 100-ҩык роуп иаҳанхаз. Иҟарҵароуп зегьы. алаҵа. Иааидкылан аковидтә госпиталь аҿы аҽыхәышәтәра иахысуеит 100-уаак ачымазаҩцәа. Акорпус ахадаҿы акәзар, ахԥатәи аихагылаҿы ишьҭоуп 40-ҩык рҟынӡа. Аҳақьымцәа ирҳәоит ауааԥсыра рхала аҽыхәышәтәра ишалаго, анаҩс ргәабзиара ануашәшәырахалак, ашьҭахь аҳақьымцәа ирыдҵаало иалагоит. Убри иахҟьоит рчымазара ауадаҩрақәагьы, рҳәоит дара. Еиҿаԥшны иаҳҳәозар, уажәы ишьҭало ачымазцәа, ҩымчыбжь раԥхьа ишьҭалоз ачымазцәа, уажәтәи аамҭа иаҳагьы ицәгьоуп, избан акәзар, ианаамҭоу абольницахь ицаӡом, ианаамҭоу ахәшәқәа рыжәӡом, ианаамҭоу обследование ҳҳәозар, иҟарҵаӡом. Ргәабзиара ианыцәгьахо, иааиуеит, уи азыҳәан рыхәышәтәрагьы цәгьахоит. Араҟа аҽыхәышәтәра иахысуа ирҳәоит ахылаԥшра бзиа шрымоу, сааҭ-сааҭла ахәшәқәа шрыдыркыло. Урҭ рхыԥхьаӡараҿгьы иҟан ачымазара агәра зымгоз, алаҵа аҟаҵара зҭахымызгьы, аха уажәшьҭа ачымазара аҟынтәи рхы ахьчаразы алаҵа аҟаҵарагьы иазыхиоуп. Сара иаҳа-иаҳа осложнение сыман, то полностью сакит, аиашазы аковид агәра згаӡомызт сакаанӡагь. Ну, стәаны сҵәыуон, амыткәма сҳәон, арҵәа-арҵәа схәаҽуан, аҳауа сзаагаӡомызт, схәыҷқәа хагахон, мама дыԥсит, дабаагари ҳәа. Нас ирулак исҿаҳәаноуп абрахь сшааргаз, Аҟәа ҭыԥ аҟаӡамызт. Санаарга, сҭырхын, егьин скәаԥӡа абра сшьҭоуп, иаҳхагьежьуеит зегьы, все довольны, аиашазы. Анцәа иныҳәааит ҳҿарацәа зегьы, даара аџьабаа рбоит. Ԥшьҩык-ԥшьҩык лыҩналан иҳацхраауеит, иргоит ҳанализқәа иахьа жәантә. Зегьы-зегь хәыҷык акык сфо сҟарҵеит, сыԥсы ҭоуп. Сара сшьақар ӷәӷәаны исымоуп, сшьақароуп, сара сшьақар ӷәӷәаны инхала, ари аковид зегьы, аха сара имаҷны искит, аха инахәҭаҵәҟьа сааит, инахәҭаҵәҟьазгьы схаҵгылт. Алаҵа шәымазма? Алаҵа ҟасҵахьан, исыхәеит, убри алаҵа иҟасҵаз сыхәеит. Декабрь 21-азы иҟасҵеит, ианвар 11-азы иҟасҵеит аҩбатәи. Алаҵагьы ҟашәҵа аҳәара ҟасҵоит ажәлар рахь, абольница шәымшәан, Гәдоуҭа шәааит, ареиԥш, сара абольницақәа сныҟәахьеит, Краснодарума, Ростовума, еиӷьны аус ахьыруз збахьазар, уахаҵәҟьа сыԥсаацәак ала шәымхьаӡан. Даара ирыцхраауеит, даара ирыцхраауеит, ицәам, итәам, игылам, ршьапы иқәгылан иахьахәлаанӡа аҩроуп изҿу. Ирҳәон, ииашаҵәҟьаны агәра згаӡомызт, абас сылала исымбар. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иаҳзааԥсаз зегьы. Хар сымам, целый день капельница анысхагылаз аан вообще без перерыв, ну. Шәашықәса ухыҵуеи? 21. Исыхьхьан знык. Арахь уақәшәазма усҟан? Ааи, аҩны исхыҵгеит. Нас иухьхьазҭгьы маҷк ухы умыхьчаӡози? Исмыхьчози, вообще аҩны стәылымҵит мызкы, исыхьыз всё равно сыздырам ишсыхьыз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акомпиутертә томограф ала азрыԥҳақәа гәазҭарц азы ахәышәтәырҭахь иааиуа рхыԥхьаӡара иацлеит, мышкы 50-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡоит. Омикрон зыхьӡу аштамм урҭ рыԥҳа аха рымаӡам, КТ аныҟаҳҵо. Адельта штамм урҭгьы змоу, нас ҳа ҳашҟа рахь иааиуеит, урҭгьы рыԥхақәа аха рымоуп ирацәаҩны. Асааҭ 10 рзы аусура ҳалагоит, 4 рҟынӡа аус ҳуан, уажәы асааҭ 6 рҟынӡа, аха КТ иҟаҳҵо убри садхалоит, избанзар ауаа цәгьала ирацәаҩуп, урҭ рыԥҳақәа игәаҭатәуп еилыхны, еиҭкааны, избанзар даараӡа ицәгьоуп убри аусураҿы. Иҳәатәуп иара убасгьы агоспиталь аԥшьбатәи аихагылаҿы иаадыртыз аҟәша ҿыцгьы аусура ишалагаз, араҟагьы ишьҭарҵахьоугьы шыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба, агәабзиарахьчара аминистр амедицинатә бригадақәа ркураторцәа Ерик Ҳаҭхәеи Алиас Џьынџьали, ареанимациа аҟәша аиҳабы Ангелина Калинина. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ахәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ахәшәқәеи амедицинатә маругақәеи рыла иахьынӡеиқәшәо, иара убас амедицинатә бригадақәа русура. Аиԥылара ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба акислородтә станциа гәеиҭеит. Аминистр иарҳәеит иахьазы уаҟа 12 тонна акислород шрымоу, даҽа 16 тонна ааргараны ишыҟоу. Едуард Быҭәба ахәыҟаҵарҭаҿы аусуцәа драцәажәеит. Араҟа мышк хынтә ачымазцәа акрырҿарҵоит, еиҵахара ҳәа акагьы рымам. Агәабзиарахьчара аминистр акомпиутертә томограф аҭагылазаашьа еиликаауан. Иара иахьазы еиԥҟьарада аус ауеит. Аус зуа ауааԥсыра акоронавирус анрыхьлак, ирхыргаанӡа ахәышәтәырҭатә бӷьыцқәа аадыртуеит. Аха акоронавирус аштамм ҿыц омикрон цәырҵижьҭеи аҽыхәшәтәра иазыԥҵәоу аамҭа аҽаԥсахит. Аштамм Дельта зыхьыз 21 мшы аҩны иҟазар акәызҭгьы, омикрон зыхьыз 14 мшы рнаҩс аусура иҭыҵыр ҟалоит. Ахәшәтәратә бӷьыцқәа раркразы иаҭахума аҩынтәраан АПЦР тестқәа раҭара? Иара убасгьы ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа рҭак аҟаҵара лҽазылшәеит Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ковид-19 зыҟны ишьақәырӷәӷәо аамҭала русура аҟынтәи рхы иақәиҭыртәуеит. Уи аан дара аусура шрылымшо азы абӷьыц аадыртуеит. Ауаҩы аҿкы илаҽны дахьынӡаҟоу алоуп аҳақьымцәа ишышьақәдыргылоу иара 14 ма 21 мшы хыԥхьакра шаҟа дыҟазар ахәҭоу. Омикрон аштамм акәзар уи 14 мш, Дельта аштамм акәзар уи 21 мш, аха убри Дельта оума, омикрон оума, уи ҳара ҳхала ачымазаҩ дзеиԥшрахо, рчымазара шымҩаԥысуа еилаҳкаауеит. Убри ала ачымазара анихигалак, акарантин аамҭа аниаслак, ираҳҭоит АПЦР направление, инеины иаарҭоит. Убри аамышьҭахь ираҳҭоит ахәышәтәырҭа ӷьыц. Асида Агырԥҳа 163-ҩык аҩны зҽызхәышәтәуа ачымазаҩцәа ҭелла дрымадоуп. Лара иазгәалҭоит урҭ зегьы еиԥшны ачымазара шырхырымго, жәаҳәарада досу азнеишьа ҷыда шырҭаху. Уажәтәи ачымазаҩцәа реиҳараҩык ирыхьуа омикроноуп, аха убыржәы амчыбжь ииасыз аламҭалаз иҳаман, ишьҭыҵуа иалагеит дельта штамм. Ачымазаҩцәа зныкала иубаратәы иҟоуп рчымазара зырхырго, иаҳа ахылаԥшра ҷыда раҳҭоит. Есыҽны ҳаимадоит, ҩынтә-хынтә мшкала ҳарзасуеит, ргәабзиара шаауа еилаҳкаауеит. Нас анализқәа анроулак, компиутернатә томографиа анроулак, иҳаӡбоит уаҳа иҵегьы ирзаҳаҩу ахәышәқәа, мамзар уаҳа иаҭахӡам, убри зегьы еилкааны иаҳа ҳрыхәаԥшуеит. Аҟәатәи актәи аполиклиникаҿы акәзар, атерапевт Лариса Чкадуа иазгәалҭеит аусура шрылымшо азы абӷьыц аазыртуа ачымазаҩцәа уи аркразы дырҩегь ПЦР атест аҭатәыс ишрымам. Если омикрон и лёгкое течение, то 10 дней точно он просидит на больничном, потому что повторно мы не делаем ПЦР, к сожалению. Вот, и уже где-то на 10-й, 12-й день мы уже знаем, что вот клиника нормальная, там анализы, всё нормально, на рентгене практически ничего нет, в лёгких чисто, и мы отправляем с чистой совестью на работу. Но если, например, у больного анализы не очень хорошие, клиника, у него он температурит, у него поднимается С-реактивный белок, у него КТ, там лёгкие, то есть это двухсторонняя там пневмония, КТ1, КТ2, не дай бог, КТ3. Конечно, мы и до 20, до 21 дня лечим больных. Ацәгьеи абзиеи рҵыхәала аиҭанаиааиреи ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи мап рцәышәкла, асабрадақәа ныҟәыжәгала, шәнапқәа шәыӡәӡәала, асоциалтә дистанциа шәыбжьашәҵала, ажәакала, асанитартә нормақәа шәрықәныҟәала ҳәа ҳабжьаргоит уахгьы-ҽынгьы ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә ҳаиасуеит егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ацентртә алхратә комиссиа хадаҿы ажәлар реизарахь акандидатцәа рзы аефиртә аамҭа шьақәдыргылеит. Аԥсуа телехәаԥшраҿы урҭ ирылагоит жәабранмза 17 рзы, иагьхыркәшахоит хәажәкырамза 11 рзы. Аефирқәа шеиҿкаахо ртәы дазааҭгылеит алхратә комиссиа хада аиҳабы Дмитри Маршьан. 17.11. Иахьа алхратә комиссиа аилатәара ҳаман, 25-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭаҳгалеит. Хымш ҵуеит адокументқәа ҳадаҳкылоижьҭеи, 110-ҩык раҟара ашәҟәы иҭаҳгалахьеит иахьа. Абри амза нҵәаанӡа аамҭа рымоуп ашәҟәы иҭаҳгаларц азыҳәан. Нас ацәҭаԥсарала иалаҳхит аокругқәа раԥхьаӡа иқәгылоу ателедебатқәа рҿы. Уи 11-тәи, 34-тәи аокругқәа роуп. Аҭагылазаашьа рымазаауеит рхатә гәаԥхарала рыпрограмма рҳәарц. Иахьатәи амш азыҳәан иазгәаҳҭоит, арегистрациа цоит ирласны ишахәҭоу, иара азакәан ишаҳәо ала, аамҭа иақәыршәаны, ҳаргьы иҳалшо ала аинформациа раҳҭоит ҳара ҳкандидатцәа, ҳара ҳауаажәлар ирдырырц рзини рхақәиҭрақәеи иақәыршәаны абас ҳазныҟәоит ҳаргьы. Москва Аԥсны ацҳаражәҳәарҭаҟны аусура иалагеит аҿар ацхыраара рыҭаразы ацентр «Аԥсны аԥеиԥш». Ацентр ацхыраара рнаҭалоит еиҳа аҟыбаҩ ҷыда злоу Аԥснытәи аҿар. Урыстәыла иреиӷьу аҵараиурҭақәа рҿы астажировка рахысреи рҵара ацҵареи рҿы. Ацентр «Аԥсны аԥеиԥши» Россотрудничествеи аамҭакала аус еицырулоит. Ацентр акоординатор Едгар Гәазаа иажәақәа рыла, акандидатцәа ралхраан аконкурс мҩаԥыргоит. Ихадырҭәаауа арезиуме нарышьҭырц рылшоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит ахь. Уаҟа иарбатәуп арезиуме назышьҭуа иаликаауа аусхк. Актәи аетап иахысыз Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭахь рыҿцәажәаразы инарыԥхьоит. Аҿар ацхыраара рыҭаразы ацентр «Аԥсны аԥеиԥш» аусуразы Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа раан ирылацәажәеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба дырԥылеит Москватәи аҳәынҭқарратә жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ринститут аректор Анатоли Торкунов, НИУ ИАШ аректор Никита Анисимов, Урыстәыла адипломатиатә академиа аректор Александр Яковенко, Урыстәыла аиҳабыра рҿы иҟоу афинанстә университет аректор Станислав Прокофьев. Аԥсны ачымазара ҿкы ҟалеижьҭеи раԥхьаӡа акәны иаадыртит асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵатә зал. Аҭааҩцәа ирбарц рылшоит 2021 шықәса рзы иалкаахази егьырҭ асахьаҭыхыҩцәеи русумҭақәа. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Ирҳәоит, аԥсҭазаараҿы акризистә ҭагылазаашьа аныҟоу арҿиаҩцәа рмуза аатуеит ҳәа. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ракәзар, ачымазара ҿкы шыҟазгьы, аус шыруц ируан. Уи арҵабыргуеит Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал аҿы икыду дара русумҭақәа. Урҭ авторцәас ирымоуп 2021 шықәса рзы асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалауреатцәахаз реиԥш, егьырҭ аҟазацәагьы. Аҭыхымҭақәа шәага-загала ишеиҟарам еиԥш, ԥшшәылеи ҵакылеи егьеиԥшым. Азал аҿы икыдуп еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵанакуа асахьаҭыхыҩцәа рҭыхымҭақәа, аха сара сылаԥш адхалеит акы, абри ижәбо асахьа, иара хьӡыс иамоуп «Агәалашәара», автор Адриан Амԥар, иара рызкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа. Ацәыргақәҵатә зал аиҳабы Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит араҟа икыду аҭыхымҭақәа ирыхәаԥшуа зегьы агәахәара шырнаҭо. Даара ҳаигәырӷьеит ари аҭагылазаашьа ахьыҟалаз, ҳусура иацаҳҵеит февраль 14 инаркны ацәыргақәҵатә зал. Иааиуа иахьа аҭааҩ ибар илшоит 2021 шықәсазы имҩаԥысыз аҳәынҭқарратә премиа иреиӷьу аусумҭа ҳәа иалкааз алхын хҩык аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Актәи аҭыԥ ааннакылеит еицырдыруа аԥсуа ҿыханҵаҩ Виссарион Ҵәыџьба иусумҭа «Анатиурморт». Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Витали Џьениа аԥҳәыс лхаҿсахьа аазырԥшуа искульптуратә усумҭа, ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит Аԥшьа Хагба лусумҭа «Уахынлатәи аицәажәара» ҳәа захьӡу. Декабрь мзазы ианымҩаԥысуаз уи апремиа анашьара, акарантин ҭагылазаашьа иахҟьаны ҳҭааҩцәа ирбар рылымшеит. Абраҟа 50 инареиҳаны аусумҭақәа ӡыргоуп, мчыбжьык ацәыргақәҵа аус ауеит. Изҭаху имоуп аҭагылазаашьа аҭаара. Ҳәарада, асабрада аныҟәгара ҳадгылоит, избан акәзар, ачымазара шыҟоугьы аабоит. Ельвира Арсалиаԥҳа убасгьы иазгәалҭеит, сынтәа азал аҟны акымкәа атематикатә хәылԥазқәеи асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәеи рцәыргақәҵа аиҿкаара гәҭакыс ишрымоу. Сынтәа ҳара ари азал аҿы ҳаплан иарбоуп 10 инареиҳаны ацәыргақәҵатә проектқәа. Уи еиҳахоит, избанзар аусура ус иҟоуп, аидеиақәа цәырҵоит, аԥшьгарақәа цәырҵоит. Раԥхьаӡа иргыланы сазааҭгылар сҭахуп аиубилеиқәа. Сынтәа еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩ, атеоретик, аграфик Александр Шервашиӡе-Чашьба 155 шықәса диижьҭеи аиубилеи ыҟоуп. Убри аԥсуа сахьаҭыхымҭатә галереиеи ҳареи ҳамчқәа еидҵаны ацәыргақәҵа ду мҩаԥаҳгоит ашықәс анҵәамҭазы. Уаанӡа ацәыргақәҵақәа, аперсоналтә цәыргақәҵақәа хәба инареиҳаны иарбоуп. Иара убас аҭааҩцәа иргәаԥхаз, изыдгылаз ацәыргақәҵа «Аҟәа еснагь иҳацу аныҳәа» ҳәа захьӡу мҩаԥысуеит аԥхын. Уажәы ҳҽазыҟаҳҵоит ааԥынтәи ацәыргақәҵа. Иҳәатәуп аҟазара бзиа избо зегьы рзы ацәыргақәҵатә зал ашәқәа шаарту. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» актәи аномер. Уи аатуеит сынтәа 60 мзазы 80 шықәса зхыҵуа Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа иажәабжьқәа рыла. Иара убасгьы ажурнал иануп ашәҟәыҩҩи аредактор хада Анатоли Лагәлааи Инарҭ Бау реиҿцәажәара. Апроза аҟәшаҿы иуԥылоит Владимир Занҭариа иажәабжь ҿыц. Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба диижьҭеи сынтәа 85 шықәса ҵит. Ажурнал ианылеит алитература иазку, иреиӷьӡоу истатиақәа ируаку дзырҩуазеи ашәҟәыҩҩы. Сынтәа 85 шықәса ҵит апоет Терент Ҷаниа диижьҭеи. Алитературатә ҭынха арубрикаҿы иануп «Акьыԥхь зымбац» иажәеинраала ҿыцқәа. Ажурнал ианылеит апоет, аҵарауаҩ Владимир Аҵнариа иахьа уажәраанӡа акьыԥхь зымбацыз ипародиақәа. Ажурнал аҿы иара убасгьы еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы икьыԥхьуп Геннади Аламиа, Валери Касланӡиа, Лиоля Тәанԥҳаи, Виачеслав Бигәааи, Зураб Џьапуи, Светлана Қәырсаиеи, Аинар Ҷыҭанааи рырҿиамҭақәа. Жәабран мза 22 рзы аԥсуа спортсмен Харитон Агрба IBF Интерконтиненталь атитул аиуразы аиқәԥара мҩаԥигоит. Абри атәы аанацҳауеит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы апресс-маҵзура. Харитон аринг аҿы диқәшәоит Венесуелатәи абоксиор Нестор Гонсалес. Иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын мзазы имҩаԥигаз аиԥылараҿы Харитон Агрба дииааиуеит Урыстәылатәи абоксиор Пиотр Петров. Иагьианашьан IBF Европа амаҟа. Харитон Агрба апрофессионалтә аринг аҿы дықәгылоит 2019 шықәса раахыс. Абри аамҭа иалагӡаны бжьынтәы даиааихьеит. Жәабран мза 16 рзы Аҟәа ахәҭак ӡыда иаанхоит, абри атәы аанацҳауеит Аҟәатәи аӡыканал. Аӡырыжәтә аанкылахоит аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩа, Адыгаа рымҩаду, ВИЕМ, ақалақь агәаны. Убри аамҭазы амҩадуқәа Дбареи Аидгылареи рыҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жәабран 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 1 – 6, ҽынла 6 – 11 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.